Seneta bw'ekaunti eyio omosike Okong'o Omogeni nigo bono rituko ria rero anyara gosanga n'abakristo b'ekanisa ya Gesiaga ime y'eward ya Bosamaro ebunge ya West Mugirango na chingaki echio nagenderera goaka siasa yaye na kobua mono kogenderera komoakera ekoko Doctor Fred Matiang'i. Moroche buna kera ase nonya Uhuru Kenyatta arwarete lakini agoaka esimu otebia abanto ng'a ese Doctor Matiang'i nonde. Negento kere raisi epresident gocha goteba ng'a omogusii oyio naisaine kora ase. Igo nainche nkobatebia ng'a buna tokogenda gochia motwa konya gosabera omosike oyo okorokwa Doctor Fred Okengo Matiang'i naende motosabere totware obomo bwa omogusii buna boria twatwarete Omwaka oria o 2002, oinyorete ng'a rinani twatwarete obomo mpaka nonya noyominto orarire okorokwa Obwocha atwarete chibendera ibere, arenge eminister ase ebirogo bire bibere. Igo tonya konya gonsabera na inche ase inde namatiang'i oyo, mware gwanchankire chikoni abwo? Gose bono naki moroche? Tinkonyara gokira nere abwo? Naende mbasabe ribaga. Bono matiang'i nkonya gotaara are inse abanto baminto, ntokomotiga ataare ere bweka. Na inche buna inde omoseneta korwa mpaka mwanche, ekero akoenda sikari, nere ororekane ng'a abamwabo mbare nere. Bono mboborie korwa nkaa, nkong'a more ribaga ntaare na matiang'i? Mwang'eire ribaga ntaare nere? Basi, bono mogocha kondora ngoeta nere goika oyogoeta, nabo nkomotebia ng'a naetwe ribaga nabanto baito korwa nka. Naende ase ekemaene, tari ng'a twangete omochimi okorokwa William Ruto, nese engencho totagete omonto okoira oborai ogokwana ebinto biria agochia gokora, ogokwanera ekemaene. Ntotageti oborimo. Abang'ina momanyete ng'a omopresident Ruto natopromisetie na buna nkokeyia nonya rigori ri'egasi eye mokorugera eiche siringi mia tatu. Mwenyorete boigo? Nakeetie egento eke? Takeeti. Moiso onde noo more nkaa, mwarora buna aicha. Agotena kabisa otebia abanto ng'a mimi napanga kuwawekea lami. Sasa nitaweka lami kutoka bondeni mpaka Kebirigo. Elami teri korwa bondeni mpaka Kebirigo? Iga agocha kobeka eyende igoro eyende ere igoro. Eh? Agokwana oborimo kabisa toroche. Igo totagete omonto ogocha koreta oborai bw'ekemani naende bogotokonya. Rero ebinto biria twakanete buna mwaakane chischool fees goetera omotandao oria o Citizen naende inywete batangashire. Ng'a mochie korigia chisimi, mochie goakana efisi korwa emitandao. Na abanto bare abataka, sangi nokoira ching'ende gwatebia omwalimu ng'a naretire ching'ende ndikere erisiti ye school fees, gose bono gaki.